Liu plastik kantos mangkin kantun nyemerin palemahan saha durung manggihin pamargi. Para yowana kaptiang dados pamucuk ngarepin pikobet luu. Ring galahé mangkin sajeroning ngarepin pikobet luu majanten mangda nganggén pamargi kekinian. Sané nangiang pangupaya puniki sampun majanten para yowana. Napi malih ring jaman digital sakadi mangkin. Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kabupaten Badung Putu Eka Martawan maosang, makudang-kudang aplikasi sané kamedalang pemerintah sajeroning ngarepin kawéntenan luu plastik pamekas sané sida ngasilang jinah. Anggannyané nyarengang samian yowana mangda ngawigunayang samian selah sané wénten sajeroning ngarepin pikobet luu. Agar kiranya masyarakat secara luas, bukan hanya Badung, Bali, bahkan Indonesia mengetahui dengan konsep kami yang terbaru juga mendukung daripada batik ini, Badung Anti Kantong Plastik, dengan konsep ada kita sebut elektronik suluh lingkungan atau kami sebut e-suling. Konsep ini kita juga sesuaikan dengan konsep yang terkini, yaitu yang mengedepankan penyuluhan lewat media elektronik. Jadi kita penyuluhan secara konvensional kita masih ada, tapi kita kurangi. Tapi penyuluhan lewat elektronik ini yang kita akan utamakan. Dané ngwewehin samian angga mangda nyarengin ngremba ngarepin pikobet luu plastik. Samian prasida kakawitin ring paumahan soang-soang antuk ngirangin nganggén plastik. Jaya Kusuma, Bali TV.